Bula vinaka. Au tacake tiko qo ena delana na loma ni koro Rukuruku. Ena vanua Nacobulei, vanua ga ni turaga na Roko Matairua. Ena kena mai vakarautaki me qaravi na soqo ni veitalaci vei na qase vei iratou na mataqali Nabete. Ena siga ni mataka. Lako tiko na veiqaravi vei ira na kena marama. Vaka ni vuvale era sa cicivaka tiko na veiqaravi. Na veiqaravi. Lutu tiko qo na karoba ena yakavi ni Lotulevu nikua. Vaka tale tiko ga qo me na kena lai kau mai na yago na kena mai vakaturi. Mai moce na iotioti ni bogi na nodra itikotiko. Na qase tiko o Epise Baraki ni se bera ni ra qai talaci vakadua ena siga ni mataka. Na lotu ni vakasuka qele ena qai qaravi tiko vakadua ena siga ni mataka. Ena siga nikua era sa tekivu yaco tiko mai na vuvale, veiwekani, na vanua e sema kina na nodra na veiwekani ni vuvale. Sa ra tekivu yaco tiko mai nikua, vakayacori tiko na kena veiqaravi.